السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларыны яшавундан эсгерме сюемен Рабиа бин Каъб, Рабиат деген асгьабасы, Каъбны уланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлдаш болмакъ учун сююп, шогъар къуллукъчу болуп, янында табулуп тургъан бир жагьил яш. Бу хабарлардан биз таныйбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ва ону булан яшагъан асгьабалар нечик иманы болгъан, нечик сюйген, нечик юрюген, шолагъа ошамакъ учун эсгеребиз. Аллагьу Таала магъа да ва сизге де шоланы ёлу булан юрюмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали Рабиат хабарлай: «Мен жагьил яш эдим, – дей. – Мени юрегиме иманны нуру гирген заманда, ислам динни сюйдюм, – деп айта, – бек. Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва салламны, гёрген заманда биринчилей савлай жаным, къаным булан бек сююп къалдым, – дей. – Дагъы гёзюме гьеч зат шу дюньяда гёрюнмей эди». Жагьил яш айта, Рабиат. «Бир гюн оьзюм оьзюме айтдым, – дей. – Я, адаршей болсун, гьей Рабиат. Негер оьзюнг оьзюнгню савлай Пайхаммаргъа къуллукъ этмеге берип къоймайсан, барып: „Я Расулаллагь, муна мен сеникимен. Не зат сюйсенг, мен даим алдынгдаман, къуллукъчу болуп“, – деп. Ва оьзюм оьзюме айтдым, – дей. – Я, сени шулай Аллагьны элчиси къабул этип, сени къуллукъчу этип оьзюгер алып къойса, сен огъар ювукъ болмакъ булан талайлы болажакъсан, насипли болажакъсан. Ва оьзю де сени сюймеге дагъы да бек себеп болур. Дюньяны ва ахыратны яхшылыгъы булан талайлы болурсан, Пайхаммар да сени сююп къойса», – деп. Аз заман да гетмей, Аллагьны элчисине барып айтдым, – дей. – Умут эте туруп, мени къабул этер оьзюгер къуллукъчу этип, деп. فلم يخيب رجائي. Гертиден де, мен барып шулай айтгъан заманда, мени умутумну бош къоймады. Ва магъа рази болду. Мен разимен, сен магъа къуллукъчу болма сюемисен, мен сени къабул этемен, аламан, деп. Шо гюн бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайда барса, шонда барып, къайда айланса, шону булан айланып, шо гёзюн гётерсе, шо алдында табула эдим, деп айта. Бир зат буюрма сюйсе, алгъасап, шо затгъа барып, этме де этип етише эдим, деп айта. Савлай гюндюз шолай къуллукъ эте эдим. Гюндюз битип, яссы намаз да къылып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюне гирсе, гьали мен гетейим деп гетме сюйсем, оьзюм оьзюме айта эдим, дей. Гьали къайда барасан, гьей Рабиат? Балики, Аллагьны элчисини гече бир къуллугъу болуп къалса деп, шо гетмей, эшик артда, босагъада, деп айта, къыргъа чыкъгъан ерде, шо ерде олтуруп къала эдим, деп айта. وقد كان رسول الله, шо олтургъан заманда, баягъы алдынгъы уьйлер, билебиз дагъы, хурма бутакълардан, эшитиле эди, деп айта, гече намаз къылагъан кюю. Бир-бирде эшите эдим, дей, охуйгъан, Алгьамны охуйгъанын. Шо Алгьамны такрар эте туруп, айландырып, янгыдан, янгыдан охуй туруп, гечени бир яртысы гете къала эди. Англаймысыз маънасын? Алгьамдан шончакъы да леззет ала болгъан Алгьамны охумакъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гечени яртысы Алгьамны охуп тура. Янгыдан, янгыдан, янгыдан. Неге? Алгьам шончакъы да сыйлы зат. Савлай Къуранда бар маъна Алгьамны ичинде бар, дей. Бир-бирде шо талып, лап узакъ болгъан заманда гете эдим, дей. Бир-бирде де шо еримде къарап туруп, тынглап туруп, шо Алгьамны охуйгъан кююне юхлап къала эдим, деп айта, еримде. Бир-бирде эшите эдим, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны «سمع الله لمن حمده» деген сёзню айтып, намаз къылагъанда рукуда барып, рукудан къайтгъан вакътисин эшите эдим, дей. وما يزال يرددها, шо «سمع الله لمن حمده» деген сёзню де бир-бирде шо гечени бир яртысы чакъы да шо сёзню айтып тура эди. Маънасы недир? Аллагь эшитди оьзюгер макътав этген адамны деген маъна. «سمع الله لمن حمده». Шо Аллагь эшитди деген затдан, шондан леззет алмакълыкъдан гечени яртысы шону айтып тура бу. Бу герти сююв юрегин алгъан адам, она олай бола. Огъар бир де тамаша болма зат ёкъ. Неге тюгюл эсе, биз гёрюп турабыз, дюньяны сарынлары, дюньяны артистлери юрегин алгъан адамлар гёрюп турабыз. Сав гече бир сарынгъа тынглап къоя. Ялкъмай шондан. Тюгюлмю? Неге? Шо елеген шо музыка, шо сарын, шо адамны юрегин. Ондан ялкъмаймыса, кёклени, ерлени яратгъан, бу Къуранны тюшюрген Аллагьны каламыны татывун тапгъан адам ялкъып боламы? Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны адаты эди деп айта. Оьзюгер бир адам яхшылыкъ этсе, шону къайтарышын дагъы да яхшы этип этме сюе деп айта. Бир зат берсенг, алып шонда, гьа, баракалла деп гете алмай. Сагъа гёре бир башгъасын орнуна яхшысын дагъы да берме сюе эди. Шолай хасияты бар эди. Баягъы бу жагьил яш, мен шу къуллукъ этегенимни Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бошуна къоймай, бир гюн айтды дей. «Гьей Рабиат», — деп айтды дей. Мен айтдым дей: «Лаббайка, я Расулаллагь, айт, гьей Аллагьны элчиси. Сагъа шатлыкълар, талайлыкълар болсун, арты битмейген». О заман айтды дей: «Сални шайъан уътигьи лака». Тиле менден бир зат, мен сагъа берейим деп айтды дей. Шо оьзю этеген къуллукъ саялы. «Фараввайту къалилан». Мен ойлашдым дей, я не тилейим? Бир резко бир тиле деп къойду. О берейим деп, арты булан берейим деп де айтды. Не зат тилейим, бу Аллагьны элчиси? Я Расулаллагь, бираз къой, ойлашып къарайым, не зат тилейим экен сенден деп, шолай айтды. Сонг сагъа билдирермен деп айтдым дей. Яхшы, ла баъса алайк, ярай, ихтиярынг бар деп къойду дей. Ва кунту явмаизин дей, о гюн дей мен жап-жагьил яш эдим дей. Семьям ёкъ, къатыным ёкъ, малым ёкъ, уьюм ёкъ. Асгьабаланы бир ярылары межитде тура болгъан. Гелген садагъадан шолагъа уьлешип, шондан ашап, шолай турагъан асгьабаланы арасында яшайгъан яш болгъан бу да. Дагъы эсиме гелди дей. Аллагьны элчисинден шу дюньяны бир яхшылыкъларындан тилейим. Шу ярлылыкъдан таяр эдим, халкъны йимик малым болур, къатыным болур, яшларым болур деп, шолай айтайым экен деп эсиме гелди дей. Бир аз заман да гетмей дей, ойлашдым дей. «Таббан лака я Рабиа». Адаршый болсун, гьалак болурсан, гьей Рабиат. Дюнья тарыкъсыз, заилатун фаина. Пана болагъан, тас болуп къалагъан дюнья. «Ва инна лака фигьа ризкъан». Аллагьу Таала сени ризкъынгны язгъан, бойнуна алгъан сагъа. «Фала будда ан яътик». О бирев тилемесе де сен саялы, адам оьзюню ризкъысын ашамай туруп оьлмей, барыбыз да билебиз. Оьзюню тынывларын да алмай туруп оьлмей. Нече тынув бар буса алгъан дюньяда. Ва Расул, Аллагьны элчиси сагъа айта тура, тиле, беремен деп айтып тура. О чу Аллагьны янында оьр даражада, о Аллагьдан не зат тилесе, Аллагь ону дуасын бош къоймажакъ. Аллагьдан, шу Аллагьны элчисинден талап эт, ахыратгъа бир яхшылыкъны талап эт деп, оьзюм оьзюме сёйлеймен дей бу жагьил яш, Рабиат. «Фатабат нафси», гертиден де ойлашдым дей, къоялы шу дюньяны, болмаса да ярар, болгъан кюйде болур, Аллагьу Таала буюргъан кюйде деп, юрегим шу тилеме сюйдюм дей ахыратдан бир затны. Сонг Аллагьны элчисине гелип айтдым. Гелдим деп айта Аллагьны элчисини янына. Оьзю Пайхаммар къайтарып айтды дей. «Ма такъулу я Рабиа?» Гьа, не айтасан? Къарап тураман сагъа, гьей Рабиат, гёресен. Къайтарып оьзю айта. Мен айтдым: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, мен сенден тилеймен, бир Аллагьгъа дуа эт, мени сагъа женнетде ёлдаш эт», — деп айтып. Пайхаммаргъа ёлдаш болма къайда барагъан зат? Инг де бары да пайхаммарлардан да сыйлысы, лап да пайхаммарлардан сыйлысы, лап пайхаммарлардан да оьр даражагъа чыгъып алма тарыкъсан пайхаммаргъа ёлдаш болмакъ учун. Лап сыйлы пайхаммарны янында болмакъ учун. О заман бугъар къарап Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ман авсака бизалика?» Сагъа шону ким айтды деген. Шолай айт деп айтып деген. Ким уьйретди сагъа шону деген. Факъулту, мен айтдым: «Ла валлагьи ма авсани бигьи ахадун». Валлагьи, магъа бирев де айтып уьйретмеди шону. Тек сен магъа айтгъан заманда, тиле, беремен деп айтгъан заманда, мен ойлашдым, дюньяны затларын тилейим экен деп. Сонг сайладым даим къалагъан ахыратны пана болагъан дюньядан. О саялы сагъа, сенден тиледим, сени булан шу дюньяда нечик ёлдаш болгъан бусам, ахыратда да айрылмайгъан ёлдашынг болма сюемен янынгда деп. Фасамата Расулуллагь тавилан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге бек уллу затны тилеп къойду. Кёп заман токътады деп айта. Сонг айтды дей: «Ава гъайра залика я Рабиа, бир башгъа зат ёкъму тилеме сагъа, гьей Рабиа? Энни сагъа гёре къыйышагъан пайхаммардан». Факъулту, мен айтдым: «Калла я Расулаллагь, ёкъ, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтдым. Дагъы зат ёкъ. Шо затдан бир затгъа да таймайман деп айтдым дей. Неге айтып тура жавап? Ким сюе о талайлыкъдан таймагъа? Факъала, айтды дей: «Изан аинни ала нафсика би касрати сужуд». Алайса, сен мени булан ёлдаш болма сюемисен, сен нафсингни де бираз ек, ек деп айта, белсен ибадатгъа, кёп намаз къылып, Аллагь сюеген яхшы затланы, ибадатлар этип, иншааллагь, мен де шафагьатгъа аларман деген. Шондан сонг бек ибадатгъа гиришдим деп айта. Дюньяда талайлы болгъанда йимик Пайхаммар алайгьиссаламгъа ёлдаш болуп, ахыратда да талайлы болмагъа шогъар ёлдаш болуп. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге дюньяда ёлукъма, ону булан жыйылма насип этмеген. Аллагьу Таала ахыратда жыйылма насип этсин, я Аллагь. Нечик де дюньяда да Аллагьгъа къыйын зат ёкъ. Дюньяда сюйсе Аллагьу Таала равгьаниятларда ёлукъдуруп да бола. О да герти зат, къардашлар. Аллагьу Таала дюньяда да ёлукъма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ким Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салават салса, герти кюйде дюньяда да гёрер, иншааллагь. Муна шулай болду, гёресиз, жагьил яшны хабары. Бу бир бёлюгю. Арадан заман гетди. Бу башлап тилеме сюйген эди чи дюньяны малын, затын, къатын алмагъа. Арадан аз заман да гетмеди, Аллагьны элчиси къайтарып мени чакъырды деп айта. «ألا تتزوج يا ربيعة؟ Гьей Рабиа, къатын алмаймысан?» — деп айтды дей. Мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, мен сюймеймен, сагъа къуллукъ этмекден мени гьеч зат айыргъанны сюймеймен», — деп айтдым. Неге, бу сайлагъан чы женнетде ёлдаш болмагъа. Дюньяны къатыны, малы аз заманлыкъ зат бары да. Сонг да: «Гьей Аллагьны элчиси, мени гебин гьакъ берип, къатын алмагъа малым да ёкъ, яшав къурмагъа», — деп шону да айтдым дей. Сёйлемей къойду дей Аллагьны элчиси. Шолай бир зат айтып къоюп къоя, оьзюню айтагъанын айтып. Сонг бирдагъы керен гёрдю дей, магъа айтды дей: «ألا تتزوج يا ربيعة, я Рабиа, къатын алмаймысан?» — деп айтды. Мен къайтарып шо башлап айтгъанда йимик жавап бердим дей. Сонг оьзюм оьзюмден бирдагъы ойлашдым дей. Я гьари, пашман болдум дей оьзюм айтагъан затгъа Аллагьны элчисине. «Гьей Рабиа, адаршай сагъа. والله إن النبي, Пайхаммар, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, негьакъ сагъа ону айтамы, къатын алмаймысан деп? О сагъа не зат яхшы экенин о яхшы биле чи. Дининге де не яхшы, дюньянга да не яхшы, сени не затынг бар, не затынг ёкъ экенин о билмейми Аллагьны элчиси? Алдында оьсюп турасан», — деп оьз-оьзюме айып этдим дей. «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, дагъы мени Аллагьны элчиси чакъырып ва магъа шолай айтса, бек жавап берермен, алма сюемен деп айтып айтарман», — дей. Аз заман да гетмеди, бираз узакъ заман гетмеди деп айта, къайтарып Аллагьны элчиси айтды дей: «ألا تتزوج يا ربيعة, я Рабиа, къатын алмаймысан?» — деп къайтарып айтды. فقلت, айтдым дей: «بلى يا رسول الله, аламан, гьей Аллагьны элчиси. Аламан, гьей Аллагьны элчиси. Тек магъа ким бере къызын?» — деп айтдым дей. Башлап яшавну ойлаша эди, ризкъыны, затны. Гьали мунда айта: «Ким бере магъа къызын?» — дей. «Сен билесен мени кююмню де», — деп айтды. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Бар палан адамгъа ва сен олагъа айт, Аллагьу Тааланы элчиси сизге буюра сизин къызыгъызны магъа къатын этип бермеге», — деп шолай барып айт деген. Бардым дей, уяла туруп дей. Яп-янгыз оьзю бара. Ва олагъа айтдым дей: «Аллагьны элчиси мени сизге йиберди, сиз магъа къызыгъызны берсин», — деп айтдым. Муна бир зат да ёкъ. Адамлар да алып бармагъан, подаркалар да алып бармагъан. Боп-бош бара, амалсыз, ярлы адам. Къарагъыз асгьабаланы иманына, нечик затгъа къарай болгъан олар. فقالوا, олар айтгъан: «Пуланы, палан къызыбызны айтамысан?» — деген. «Айтаман», — деген. «مرحبا برسول الله, хош гелдинг, Аллагьны элчиси», — деген. «Хош гелдинг, Аллагьны элчисини элчиси», — деген. Аллагьны элчиси деп Аллагьны буйругъу гелгенге пайхаммарны. Бир пайхаммар гелген чагъы да сююнген уьюне. Ва Аллагьны элчисини элчиси де хош гелдинг деген. Валлагьи, ант этген, لا يرجع رسول رسول الله, Аллагьны элчисини элчиси бизден оьзюню мурадына етмей туруп къайтмас деп айтды дей. Бир зат. Бола, токъта гьали, тергеп къарайыкъ, алдатасандыр, балики, олай зат ёкъ. Шончагъа да, неге, бу яшны да таный. وعقدوا لي عليها. Шонда дей, гебин де къыйгъан сразу. Гебин де къыйып, шу къыз сеники, болду, битди деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип айтды: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, нече де яхшы адамлагъа йиберип къойгъансан мени. Баргъандокъ магъа герти инанды магъа, ва хош гелди, арив къаршылады, магъа къызын да гебин къыйып да йиберди. Гьали мен олагъа гебин гьакъ бермесем болмай чы нечик де. Шариатда гебин гьакъ бермесе, къатын алып болмай». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Бурайдат деген асгьабаны чакъырып айтды дей: «Гьей Бурайдат, шугъар сиз беригиз бир хурманы къуму чакъы, муна шу юзюк чакъы алтын жыйып беригиз, алып барып шо къызгъа гебин гьакъ этип берсин», — деген. Муна бир юзюк берген йимик, масала. Шолай магъа берди дей. فقال, сонг магъа айтды: «Бар шуну шо къызны атасына, шо къызгъа алып барып бер шолагъа», — деп. «Шо къызыгъызны гебин гьакъы», — деп. Шолагъа бердим деп айта. Олар шо берген затны алып, шону гиччи зат, уллу чемоданлар къайда, бир зат ахтармай, шону алып, шону бек рази болуп: «Я, гьари, кёп затны гелип къойгъансан, не арив затдыр», — деп, шону да макътады дей. Бизде наоборот тюгюлмю? О етишмей, бу етишмей. Айтма да айтды, машааллагь, не арив деп айтды, кёп деп айтгъан затынг деп айтды. Сонг Пайхаммаргъа гелип айтдым дей: «Я Расулаллагь, нече де чомарт адамлар бар. Шу берген аз затгъа да, дей, нече де арив, кёп зат деп айтды», — деп, дагъы да макътадым дей. Гьали энни мен баягъы къатын алгъан сонг гиччирек жыйын этмесе болмай чы, ашатмаса, о да суннаты Пайхаммарны. Гьали жыйын нечик этейим мен, гьей Аллагьны элчиси, деп айтдым дей. Къайтара Бурайдатгъа айтды дей, шогъар къарап, бир малны акъчасын жыйыгъыз деп, олар магъа арив семиз мал да сатып алып алды деп айта. Сонг Пайхаммаргъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей магъа: «Гьали сен бизин уьйге бар, Айшатны уьюне барып, баягъы эт болуп алгъандан болмай чы, огъар къошма арпасы тарыкъ, будайы тарыкъ. Уьйге барып, бизден Айшатгъа айт, уьйдеги затны сагъа берсин», — деп, уьйден 7-8 кило бармы, 10 кило бармы, барып шо будайын да алып геле. Алып онда бара о къызны атасыны уьюне. Онда баргъан заман къызны атасы айтгъан: «Бу будайны, арпаны уьйде къой, сизге алып бар, амма малны сой», — деп айтды дей. Шо малны союп, сыдырып, биширип, арив аш этдик дей. Къызны есилери аш этген. «فأولمت», арив жыйын этип, Пайхаммарны да чакъырдым дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да шо жыйынгъа жавап берди дей. Шундан да бар чы бизге кёп алма затлар. Адамны иманына къарап, амма дюньяны малы тарыкъсыз зат экени, шолай шогъар багьа бермей болгъан асгьабалар. Лап ахырынчы гесеги, бираз узакъ буса да, гьали шу бирдагъы бир 5 минут. Асгьабалар нечик бирев-биревню юрегин, кепин бузмакъдан сакъ бола болгъан. Гьали бизде шо мал саялы, къызын ала буса да, не эте буса да, гияв гелтирген затгъа дюньяны айып бар этип бара бирлери. Шо дюньяны багьасы болмагъанлыгъына аламат шу да хабар, къардашлар. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа бир ер берди дей. Топуракъ. Яшама тарыкъ чы, яшавлукъ этмеге. Абубакар асгьабаны къырыйындан бир топуракъ да алып берген болгъан. Шонда дей бираз дюньягъа гиришдим дей. Абубакар асгьаба булан бир сёзюм де болду дей. Лап сыйлы Абубакар асгьаба булан сёзюм болду дей. Бир тереклени гьакъындан. Терек, Абубакар асгьаба айта дей, мени топурагъымда, мен айтаман дей, тюгюл, мени топурагъымда деп. Абубакар асгьаба шонча чомарт асгьаба дурмуса да, бу ерде гертиче о. Бир адам негьакъ алса оьзюню тюгюл затын, огъар азап бола. О саялы, я, сеники тюгюл шу. Меники дурмуса, мен сагъа гьалал этейим, тарыкъмуса. Меники деп айтма, сеники тюгюл затгъа деп, шонда бир сёзю болуп, Абубакар асгьаба магъа бираз айып этип, тюртюп бир сёз айтды дей. Абубакар асгьаба кимдир? Уллусу, бусурманланы лап абурлусу. Бу жап-жагьил яш. Къарагъыз, нечик бусурманлар уллу-гиччи деп болмай, бир-бирине нечик абур эте болгъан. Бир сёз айтды дей. Шо сёзню айтгъандокъ Абубакар асгьаба бек пашман болду дей оьзю. Ва магъа айтды дей: «Гьей Рабиат, мен сагъа айтгъан сёзню къайтарып магъа айт гьар», — деп тилеме башлады дей. Гьёкюнюп айтгъан сёзюне. «فقلت», мен айтдым дей: «والله لا أفعل», къайдан айтаман, валлагь айтмайман деп. Уллу адамгъа: «Сен айтгъан сёзню къайтарып айтмайман», — деп. «Сен айтмаймысан, мен Аллагьны элчисине барып арз этемен сени. Шу сен къысас алмай, гьакъынгны алмай менден деп арз этемен», — деген. Гьали къарагъыз бу моментге. Гьали бизде нечикдир? Адамны оьлтюрсе де, не этсе де, не яман затны этсе де, барып гечип къой дей тюгюлмю? Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу намусу къабул этмей гечип къой деп айтмагъа. Бир башлап гьакъынгны ал менден. Бизде не зат? Этип яман затны гечип къой. Этип яман затны гечип къой. Валлагь, гьакъынгны берейим, гьакъынгны менден ал, мен сагъа этген зулмугъа гёре деп айтагъан адам ёкъ. Абубакар асгьаба, шонча сыйлы асгьаба, гьакъынгны ал деп тилей. Алмайман деген заманда Пайхаммаргъа барып айтаман, сен гьакъынгны алгъанны сюемен, юреги авруй. Шо сёз чыгъып алгъан авзундан азына яман. Бусурман къардашына. Сонг гетип, гете Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына Абубакар, арты булан мен де тюшдюм дей. Мени арты булан мени баягъы къардашларым да геле дей. Мени защищать этмеге, магъа кёмек этмеге, балики сёйлесе, олар айта дей: «Я, интерес», — деп ёлдашлары, къардашлары айта муну. Абубакаргъа къара, башлап оьзю яман сёйлей, сонг оьзю сени арз этме бара Пайхаммаргъа деп. Олар англамай чы, не затгъа, нечик арз этме барагъанын. Гьакъын алмайгъан саялы арз этме бара. Олар эсине геле, Рабиа къара, шу терек саялы арз этме бара деп. Мен бурулдум дей ёлдашларыма, къардашларыма деп айта Рабиат. Гьей, тез артгъа къайтыгъыз. Шо Абубакар сизин гёрсе, ачувланажакъ. Гьали барыгъыз да бир болуп, оьзюгъа къаршы айланасыз деп ачувланажакъ. Абубакар ачувланса, Пайхаммар да ачувланажакъ. Пайхаммар да, Абубакар да ачувланса, Аллагь магъа ачувланажакъ. Мени сиз талайсыз этесиз. Къайтыгъыз, гелмегиз биригиз де деп, барын да къоюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бара. Абубакар асгьаба болгъан затны айта. Шулай, шулай, Рабиатны да, мен де шулай сёзюбюз болду. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Рабиатгъа башын гётерип айта: «Я Рабиа, ما لك وللصديق, сагъа да, бу Абубакаргъа да не болгъан? О да аявлум, лап ювугъум, сен де лап ювугъумсан. Не къалгъан арагъызда?» — деген заманда, فقلت, мен айтдым: «Я Расулаллагь, терекни гьакъындан сёйлемей, тема оьлдю терекни масъаласы еринде. Гьей Аллагьны элчиси, шу магъа бир сёз айтгъан эди Абубакар асгьаба. Шону къайтарып оьзюгер айт деп дав эте мени булан», — деген. «Шу яман сёзню айт деп. А мен айтмайман деп дав этемен», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Наам, тюз этесен, — деген. — Арив этесен, вёре айтып къойма Абубакаргъа шулай сёзню къайтарып», — деген. «Валакин сен тек айт, — деген, — огъар: غفر الله لأبي بكر, Аллагь гечсин гьей Абубакардан деп айт», — деген. Гёремисен? Баягъы юреги ял болмай, не оьзю о затны да айтмагъан. Оьзю олай гечдим деп де айтмагъан саялы, Абубакар асгьаба юреги къыйнала болгъан. О заман Рабиат айта: «غفر الله لك يا أبا بكر, Аллагь гечсин сенден, гьей Абубакар», — деген. فمضى Абубакар деп айта, шуну эшитген заманда юреги ял болуп, وعيناه تفيضان من الدمع, гёзлеринден гёзьяш агъып йылама башлай деп айта. Оьзю де айта туруп: «جزاك الله عني خيرا يا ربيعة. Гьей, Аллагь рази болсун сагъа, гьей Рабиат. Арты битмеген сагъа Аллагь рази болсун, гьей Рабиат», — деп, шону айта туруп, йылай туруп, Абубакар асгьаба уьюне гетди дей. Бир калима саялы. А биз тавларча гюнагьлар да этип, нече адам юрегин ачытдырып, юрегин ярып, яда бирев анасыны юрегин яра, бирев къатынны юрегин яра, бирев къызыны юрегин яра, бирев адилсиз болуп, зулму этип, уланыны юрегин яра. Къайдан юреги гётерсин барып огъар геч деп айтмагъа? Муна шолай саялы биз иманны татывун тас этгенбиз. Шолай муъмин адамны юрегин бузмакъ, Каабаны нече керен бузар эдим деген, муъмин адамны юрегин бузгъунча деген. Муна шолай затлар булан етишген шолай уллу даражалагъа. Аллагьу Таала булагъа ошамагъа бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.